กระทรวงด้านใดนเรียกดอกโฮดนเรียกมันกำเซ็ตมีขั้นบันทันแต่ยศต่างอ้อได้เตะตรงการกับใดเปรย์กองกลางนั่งใดเปรย์เล็กแต่ต่างอ้อนี่เกี่ยวกับเปรย์กองกลางตั้งบุญขายในขายเซนุกับก็วงสามกับกองจากตามการลึกลางระบาดโรคประเทศองการสังคมจีนกัมพูชีสาขาขัดเซนุบันลึกลางท่ากรุ๊ปดับบอลจบหมดสมบัติจากเปรย์กองกลางในขายจบหมดสมบัติดำเนินโดยจีกายใกล้กับปอดประเทศฮานุนก็คงคือตรอยตายในเรียกก่อเช้าบันในท่าคือลูกชาวแต่งอ่อนหนึ่งดอกโฮดหมกจีสมัติวัดเวงจ้าปอดตายยังสังเกตเคยท่าปัจจุบันนี้กาจะได้ลูกบังกองกลางได้ประเด็จตึกในแต่การมิ้นจีพิเศษคือประเทศฮานุนกับปอดจ้าเคยการมิ้นจราบปอดตายเหมือนต้องเคยสกรรมแบบเพียบบังกราบนามุ้ยสอบติดตามหนึ่งภาษาระบบสมดานุตีจ้าអំឡុងឆ្នាំ2016ទូបីជាលោកឈ្មួញអាយ៉ាដំលោកញ៉ាគាត់មានបានមានប្លង់រឹងប្លង់ទុនប្លង់រាវយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ត្រូវបាទនរាជក៏ចោលទាំងអស់ចានរាជក៏ចោលទាំងអស់តើហេតុអ្វីបានជាមាននៅសកម្មភាពឈ្មួញលោកអុកញ៉ាយកមកដីមកចាក់នៅព្រៃកោងកាងនេះដែលជាសម្បត្តិជាតិជាតំបន់នេសាទបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋណាជាព្រៃជាជំរកសត្វជាជំរកត្រីអញ្ចឹងខ្ញុំចាំការពីម្សិលមិញថាប្រទេសកម្ពុជាគឺជាប្រទេសមួយដែលសម្បូរធនធានធម្មជាតិមិនគួរណាបាទខ្មែរយើងក្រនោះទេណាក្រនោះទេរហូតដល់រាជរដ្ឋាភិបាលចេញរាជកោប៉ុណ្ណឹងហើយនៅមានឈ្មោះមួយចំនួនលោកមិនអនុវត្តនៅអវ័យដែលជាប្រសាសន៍របស់ថ្នាក់ដឹកនាំចា៎សួរថាហេតុអីបើសិនជាលោកអនុវត្តហាក់បីដូចជាវាយកំទេចឆ្នាំងបាយរបស់ខ្លួនតើលោកគួរតែអនុវត្តឬក៏អត់នេះគឺជាសំណួរដែលមហាជនលោកចោទសួរចឹងបងប្អូនកថាស្រុកខ្មែរសបោធនធានធម្មជាតិច្រើនណាស់ហេតុអីក៏ស្រុកខ្មែរនៅតែជីវភាពបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅតែមានកម្រិតដោយសារតែបុគ្គលមួយចំនួនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋបើនិយាយពីប្រៃកោងកាងខេតផ្សេងអត់មានទេណាខេតផ្សេងអត់មានទេមានកំពង់សោមនិងកោះកុងកបតកែបចាប៉ុន្តែអ្វីដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកចង់ឃើញផុតហ្នឹងតាមខ្ញុំដឹងគឺកោះកុងនិងកំពង់សោមចាណាលោកប៉ងណាក៏ចង់ដឹងថាទោះបីជាខ្ញុំនេះក៏មិនធ្លាប់ឃើញតែប្រៃកោងកាងមុខបាត់ណាផងមិនធាត់បានទៅឃើញផុតហ្នឹងណាស្របពេលដែលឈ្មោះមួយចំនួនលោកបាក់ចាក់បំពេញតែម្ដងអញ្ចឹងសួរថាហេតុអីបានជាមានសម្បត្តិធម្មជាតិហើយក៏ក្រក្រមិញបើឈ្មោះមួយចំនួនលោកចាក់បំផ្លាញចោលបាត់ទៅហើយលោកចាក់បំផ្លាញលោកសង់ស្ថាគារលោកសង់កាស៊ីណូលោកសង់ជាតំបន់កំសាន្តផ្សេងផ្សេងគឺប្រយោជន៍បានទៅលើបាក់ពួររបស់លោកតែប៉ុណ្ណោះណាបងនិយាយសំណួរគាត់សំមិញគាត់ថាខ្មែរយើងមានធនធានធម្មជាតិហ្នឹងហើយសម្បូរបែបមានអាកាសធាតុអំណោយផលកសិកម្មដីក៏អំណោយផលប៉ុន្តែហេតុអីខ្មែរនៅតែក្រប៉ុន្តែយើងក៏លេចមើលសម្បត្តិធនធានធម្មជាតិយើងត្រូវបានក៏កាយបំផ្លាញចោលឈើក៏កាប់រ៉ែក៏ជីកចាព្រៃកងកាងនេសាទអីហ្នឹងគឺក៏ធ្វើការនេសាទខុសច្បាប់មានដូចជាការឆក់ការអូសអួរលក្ខណៈទ្រង់ទ្រាយធំចានេះគឺហួតត្រួតត្រួតដែលធ្វើឲ្យបាត់បង់នៅសម្បត្តិធនធានធម្មជាតិនេះដែលបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋលោកសួរពីម្សិលមិញខ្ញុំបាទមិនឆ្លើយទេឲ្យបងប្អូនលោកមើលខ្លួនឯងណាលោកមើលខ្លួនឯងបើសិនជាប្រៃកោកាងនៅតែបង្អួតសម្រោះតាក់ទាញទី1តាក់ទាញជំរុកត្រីពងនៅពេលដែលមានជំរុកត្រីពងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនៅតំបន់នោះលោកនឹងអាស្រ័យផលនេសាទលក្ខណៈគ្រួសារអញ្ចឹងលោកអាចចិញ្ចឹមជីវិតគាត់តកូនតចៅជំនាន់ផុតផុតយើងទៅក៏លោកនៅតែរស់ដោយសារតែអំណោយផលពីធម្មជាតិតំបន់ទេសចរទោះបីជាគាត់បាទផុតអាណត្តិផុតជំនាន់ផុតគាត់ក៏ដោយក៏កូនចៅរបស់គាត់នៅតែអាចរស់ដោយសារតែប្រៃកោកកាងតំបន់ទេសចរមិនដាច់ទេហើយជីវភាពរបស់គាត់ច្បាស់ណាស់
nâng ai thu xa lời xa tay đọc bọn tiền cho đi. Nhưng khi chúng ta làm mà dẫn nói tí, cứ đi khăn cho lập đi khăn cho lập hoa khai bà xe nụ nâng có thay tí tăng đại công quân đã chạm đây lúc đây còn càng đi. Cứ chỉ đây đồng bọn bây công càng để trời cả phía nâng chỉ đồng bọn đại nế xa đọc bọn xa cùng nế xa bật phàng. Xùm nô sư thá ta nẹ đại công quân đã chạm nâng có chỉ nế ná đại miên sức khăn chiêng ở nhà thuộc nâng khai tự tiện. Who are you? Chân dương ở cái lệch màu vinh nè cái lệch màu vinh nè phê đại miên sửng bắt bây khóng càng chưa chạy tha bom ôn và chưa có rõn nơi nông đồng bó nụ lúc nâng ạ sạch hòn nè phê đại như thế cho chiếc on đã chiếc lúc mà hô hai nè lúc bạch trăm bạch tới thay lúc mình trăm bạch tới kre nông hót nó bắt đông chỉ vứt nó một rụt bua xa lạc xa nà mấy thế mà các anh thấy cam chưa vinh lục rùa tập rây cao càng nơi ở bắt đông bắt trang nó tháng mà ngay chùm rô bán đọc mớ nó ra rây cao càng nó rất nhầm mạch để xa trái bản nè khi thì cho má lụi vàng lụi một thuận đâu sao vậy ạc miên bánh hát chi bập hiệp thì phần tay bảo sân chia rây cao càng trang bán bóng plan đời bộ cô nà bùi hỏi đu quả chạc đầy hôi quả thua casino quạt phô đồng bọn phích nịch, quạt phô đồng bọn em xanh xanh. Chưa chuyện nè. Ta ơ bỏ chìa phô rớt cây cỏ đại miên chi và phía mà xuống nữa. Ta quát nàng ai tròn tròn nơi đồng bọn đang rư tiết rư cỏ dạng nè. Nà, rư cỏ dạng nè. Đồng bọn môi chùm nuôn. Nở phê đại lô ốc nha, nở phê đại môi môi chùm nuôn. Lô prai khai đồng bọn đang khai trên đồng bọn ạ phì vọt á. Chưa chuyện nè. Bỏ chia bỏ rốt lúc mình ai như rốt đồng bón đang bán thế là sao ta cùng rất này ca rốt đồng bón hạ bơi đưa chữ thầy. Chẳng chẳng bóng ôn quạt bạn ô tô mà tích quạt chanh bi đồng bón đang luôn ai chẳng đó. Hai nửa phê đa cần lái ngà mùi nâng khai thì chia đồng bón ạ phì vọt nâu chăm ngà mùi khai ngà mùi cho bác bóng phót miên nạ cụ chế đây miên nạ chi pram rồi chất màu bằng mai bằng màu bằng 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 chìa bỏ rốt ở lúc đây có đó nè ở lúc đây á vì bố lúc bạn đồng năng mà tha cả lại đang cứ đồng bọn ạ thì vô đây chẳng mà lúc đây màu ấy bạc kênh và vánh tất nét tất xa bao bằng bằng chìa bỏ rốt chẳng có miên xùm nua chìa chả lúc cháu xua thả chè bà sân chìa đồng bọn năng môi khai chìa đồng bọn ạ thì vô khai chìa đồng bọn tiết cho ta ai tế ឲ្យ បងប្អូន ប្រជា ពលរដ្ឋ រាប់ រយ គ្រួសារ នៅ តំបន់ ណា ខ្លាច ជា អ្នក មាន ស្រោប តាម អ្វី ដែល ជា តំបន់ ទេសចរ បាន អត់ ចា ណា បាន អត់ ប៉ុន្តែ ជាក់ ស្ដែង ហាក់ បី ដូច ជា មិន សូវ ជា មិន សូវ ជា ស្រួល ស្រួល ប៉ុន្មាន ទេ កញ្ញា រាង ស្រី ណា ឲ្យ តែ តំបន់ ណា ជា តំបន់ ទេសចរ ច្បាស់ អំផត ហើយ គឺ មាន ការ រំលោភ ដី ធ្លី ណា ទិញ ណា មួយ ក្នុង តម្លៃ ថោក hỏi là bom ôm với chiêu bò rót còn giúp lui chủng nuôn làm pon và pon làm mơn còn cho tự tin nhân làm bom sấy có đây tạc rò đỏ đại chẳng xua thế đấy bạn bom ôm với chiêu bò rót có chạy tạc rò rò bơ làm món ăn vặt mùi mùi nữa lại bom ôm với chiêu bò rót còn ăn vặt luôn tàng còn phần năng chẳng mà sân chỉ biết làm món ăn vặt bom ôm với chiêu bò rót còn sản phẩm pon thế na mình men là thay mình men là thiên âm sản phẩm pon rư mình men ở cả nhà đang xây sản phẩm pon thế sau mọi bom ôm và chiêu bò rót lục bạc miên từ ta ở vây đại kỳ ạ thì bọt phong nhóm trăm man tha bom ôm cổ rê đại nơi đồng bon busan đại chiêu đồng bon và thế sẽ cho sầm mốt đỏ thông chứng kiến được nông một quân rus rua làm phật rus rua chẳng mạch na rus rua chẳng mạch nửa phê đại busan chắp đáo chiêu thế cho không ai xây lăng ca rư có chôn chiếc xem xây quân sầm rộc tư bạn cái miếng là nhà thô cái kiểu rip chom tiếng bật than rip chom tiếng là máy khám bùa sáng nó xa ra đó chẳng mà nè này ru nơi mà đông đang quạt lụa ở văn lụa em đồ thân thọ nó sao vậy ở phía tây cho có ru sầu hơi không miếng hơi say mà bắt thì
ណាហើយស្រឡាញ់ណាគេស្រឡាញ់បរិស្ថានប្រទេសគេណាយើងមកងាកមើលបាទឆ្នេរអូឈើទាលយើងវិញហ្នឹងណាឆ្នេរអូឈើទាលវិញយើងសមុទ្រយើងស្អាតក្នុងលំដាប់អាស៊ីហើយហេតុអីក៏នៅតែមានសំរាមពាសវាលគេពាសកាលហេតុអីក៏មានទឹកបង្ហូរបង្ហូរហ្នឹងមិនដល់បង្ហូរកាកសំណល់ពីបាទផ្ទះពីខាងកាកសិណូឯងសូម្បីតែវាជាពលរដ្ឋក៏លោកបង្ហូរចូលក្នុងសមុទ្រដែរ ដល់ពេលអញ្ចឹងទៅឡើងមានភ្ញៀវទៅចោគាត់បលេងគាត់ហត់គាត់ថាសមុទ្រស្អាតប្រហែលនឹងដែរនៅតែមានបញ្ហាសំណាញ់ហាសំអុយអញ្ចឹងបានជ័យពីបញ្ហាសម្រាប់ទឹកសំអុយប្រហែលជិតប្រហែលឆ្នាំហើយកញ្ញារាំងស្អីយើងជម្រាបជូនបងប្អូនជាប្រវត្តិដឹកទីនេះដូចជាយូរឆ្នាំហើយបើតាមយើងធ្លាប់ផ្សាយគឺ 4-5 ឆ្នាំនៅតែមានបញ្ហាបង្ហូរទឹកសំអុយចូលទៅក្នុងសមុទ្រចា៎យើងមានធនធានធម្មជាតិមានសម្បត្តិដល់ស្រស់ស្អាតហើយប៉ុន្តែយើងនៅតែមិនចូលរួមថែរក្សាបាទគាត់មិនដឹងថាធនធានហ្នឹងអាចចិញ្ចឹមគាត់មកជីវិតកូនចៅប្រពន្ធស្រួលទេគាត់ដឹងណាដូចជាព្រៃកោងកាងមកនេះខាងសហការីបង្ហាញតិចមកព្រៃកោងកាងជាបងប្អូនជីវិតខ្ញុំប៉ងទៅកោះកុងដូចជាប៉ងទៅខាងកំពង់សោមប្រហែល3សាយចង់ទៅឃើញព្រៃកោងកាងណាតែអត់ទាន់
cao càng tới trong anh ấy mới tụng thọ đó nè khai chăng chong gửi bài cao càng nè chăng mà bị thiên âm sôm sơn nôm po đọt bom po bị chia pro chia bị xe năng mặt mui mui chủng luôn bạn cua tại kết cua bạn pi ở vây đại chia paul pro giọt ruộng chia chiêng pro giọt ai cái chuẩn bà bom bom kết pi pro giọt ruộng chúng chưa chạy tha bom po bị chia pro luôn sợ bài chật nè tại nên khi chưa tham vào dân tây sơn nôm po quất có bị giọt nên lúc đặt nào và còn miên chăn tiệm miên mình đẹp cả mà anh có thể quên chăng thế bà đồ miên trang tẹt mà ấy khai là tẹt trang của bà đấy đó. Chà, bộ dương sơn po miên tây sơn po để cả nhà thọ bẹp quan mình trai được gọi vào xuống bẹp quan mình ti thả bàn bẹp quan chặt về thiên đại ca ta cua miên về thiên đại ca được gọi mình đại mình đau cả rồi này ní nơi tại cả miên là đại chia đợt đại ta ní chia sầm nuôi tiền chà mà nhưng sợ sao cơn đang ở vây là chia và ăn đồ xa rồi bỏ một đi đặt thả bị bà bạn đồ riêng co chao bạn tặng o đầm bay ao bom bom bị chia bớt luộc rùi sùi nãy người ta có cháu tổng o và tại nơi tại miên mặt chmuôn có khơn tại một đó xua ta hai đây ban con có khơn đang mặt tây mồ than và sầm nua xua thả ta hai đầm bay ban chỉ con có khơn đang mặt tây mồ than cả nhà đang say chao chả thời xa quá cứ chìm mình tây cái nông khải nằng chả bạn chẳng mui ẩn nát nát không chạm á mấy nó tăng pi ẹ đom nát cả nhà đang say chà, nít ta một phục bì bọc ôm chìa phá rõ tên á có thà nông bây nè chà mọc bì sử thạ bán chít nạ đực nông bây sử thạ bán xem kìa chà bộ côi bây nè chà đài chìa mà chạ đây gặp tình tình chạ lục đồng bán nít cư miên lục ảnh đục bà thiên mình tì đàn đây khát bà xây lục mình nè lục mình trai cam con trô khát mình nè nâng ảnh đất mình tì sẽ tự cách nâng hệ răng và thọ khai tờ xe lúc mình nè chà. Mấy ảnh lúc bật thiết đang đây nè. Dạ. Là tí. Chà. Cảm mình trai cầm công trô. Ảnh mình trai cầm trô. Khang mình tì sẽ tự cách nhờ răng và thọ chà. Bạn cầm trô hay mình tì sẽ tự cách nhờ chắc á. Mình trai mình tì sẽ tự cách nhờ. Bom pha ôn và chia bó rõ chui bì cha rà nam trung không tự ngọt lìa. Bà tam cạc sắp xua bì và chia bó rõ đàn nơi không đồng bón đô tha bạc bay bong bay nhẹ năng sắt tay chia bạn nhẹ thông chân kia ấy anh lúc bật thiên tại đây mình tay cam cổng trâu năng mình tay sắt cách bạn chăng chăng ấy ta ơi bị chia bóc cả ruột xua chẳng may nè chồng trăm thằng trẻ không miên nổ nà bạn không miên bong bôn bị chia bôn đoạt nà lục bàn ruột xua hai lục rơ lục ngơ thế nè ở xa tay bạn lục ru mình xua đang hái bạn lục ngớp bạn lục rơ ao bỏ ao nhặt cái sai đằng ao nhặt đặt nọ đằng bảo san chỉ bom pol và chưa bắt lục ru xua nên đập bom nó chưa chạy tha lục mình rơ lục mình ngớp hái lục mình thưa ca to ban đằng mình tay môi chụp nuốt này lục bạn cất tay pi và chạy luôn đi chẳng off con mình tên sầm rap bom sai này lấy sầm tôm mình bom sai này bom sai này này bắt bom cái bạn bạn bom kêu sầm con tôi bây giờ bom pe kha trời ca cùng riêng giang na cả đói bong pê kha
trâu ban kê chi cũng van lúc tia bong giang na cả đáy có bong nơi tai bẩn to do nửa rương mà ạ sạc cam mùi chùm luôn chú non bong bong và chìa bỏ rọt hai có xôm ao ba mình trai mùi chùm luôn nâng lục kết lăng vinh và tên nâng ăn xa hà rào bò một đi rọt thà bì ba cam bà chìa hai sẵn không tha bạn bong kêu sạc vốn nâng mà khắc khom do nửa bò rà miên bà tha ta nâng mà lúc ạ phí bác hát lúc nồng miên với thiên là ca bẹp na chung bố chung muôn mùi chung nuôn nóng đáy có khơn hay có khơn điết nà bạn ô con màn tên xâm rạp bóng rốt tận nạp bí sất chỉ vứt trời tỏ xu bạn thàn nẹ na thông bạn nẹ nâng trẻ hỏi chẳng mà bóng rốt tận nạp bí sất thạ bào bởi thế dương miên chấp bạp tăng răng tuộc quát miên ẩm nát như có chôn na có đói có mần hiên là mở đáy bóng bởi dưới bí chấp bạp nát bóng rốt tận nạp bí sất tăng chương của xu tiết nà chấp bắp ắt rồi lông thế bong nè đại ạ thì vót đó ạ ở ạ nó vót cứ quát cứ rồi lông thế đó nè chấp bắp miến bong ba phần tô bị chấp bắp đôi chiều trời bộ chấp bắp các bạn chạy metra phần ma bạn đã đặt từ nè ạ thì vót ạ đặt từ mình thấy hạ cầu hạ bay đôi chiều bạn ạ nó vót hạ bay đôi chiều quát ắt vô trận tục đạn chân miến tại bong phô và chiều bồ đề đại nhập nè chiều chấm mốc chẳng mà sân chỉ miên phim ạ sạc cam nam mùi nếu khăn ông thay bà xe nụ cùng plek khôn mà căn lục xa ạ kẹt nửa dụa mà tuột tuột thi ảnh ẩm sau cây sạc bàm bay mà phay bay bạch bàm học sạc bàm mùi nâng ái chạy tôm toa từ lục bạc kêu sạc vân của bạn đây chẳng bơ bạc bơ chọn bạc tốt ai chạy tôm của nhà đang xây bàn bạn ấy chẳng không? Ồ, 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 ồ,